sibhaliwe kwincwadi ka-Amosi isahluko sesihlanu. Siqala ukufunda kusaqala sesixhenxe sophela kusaqala seshumi elesihlanu. First reading from the Old Testament is written in the book of Amos, chapter 5, from verse 7 to 15. Sifunde nabafumeneyo phansi kwesihloko esithi uSirayeli akayifune inkosi uYehova. Nina abo bajika okusesikweni kube ngumhlonyana, babukhahlele phansi ukulungisa emhlabeni. Quphelani kulo wenza isimelo ngamakhoza, kulo guqula ithunzi lokufa libe ngumso, imini ayenze nyama ibe busuku, kulo biza amanzi olwandle awathulele phezu komhlaba. UYehova igama lakhe. Ngulotshangazisa imbuqo phezu kweleqele, imbuqo ifikele inqaba. Bayamthiya ohlwayayo esangweni, amenze isikizi othetha okugqibeleleyo. Ngakho oko ngenxa yokusigqusha kwenu isisweli, nithabathe kuso unikele lwengqolowa. Niyakwakha izindlu ngamatye aqingiweyo, ningahlali kuzo. Nityale izidiliya ezinqwenelekayo, ningaseli wayini yazo. Kuba ndiyazazi izikrexo zenu uba zininzi kwazo, nezono zenu uba zinkulu kwazo. Nibandezela ilungisa, isamkele isicengo, isijike isigwebo samahlwempu esangweni. Ngako oko onengqiqo uthe cwaka ngeli xesha, kuba lexesha elibi eli. Funani okulungileyo, ningafuni okubi, ukuze niphile. Aze uYehova uThixo wemikhosi abe nani njengoko nitshoyo. Thiyani okubi, nithande okulungileyo, nimise okusesikweni esangweni. Mhlawumbi uYehova uThixo wemikhosi owababala amasalela kaYosefu. Sicela apho isifundo sokuqala liveni izwi lenkosi.